Hola, bienvenidos a la clase de español. Hoy es martes 16 de febrero del 2021 y la lección de hoy son las estaciones. Welcome to clase de español. Today is Tuesday, February 16, 2021. Our lesson for today is las estaciones, or in English, the seasons. I want to remind you that this month is Black History Month, but this should not be the only month when we celebrate Black History. Black History should be celebrated all year long. Quiero recordarte que este mes sí celebramos la historia de afroamericanos, pero necesito que todos nosotros sigamos celebrando la historia de los afroamericanos todo el año y sin parar. Ahora, como te dije, vamos a estudiar las cuatro estaciones. Hay cuatro estaciones. ¿Cuántas estaciones hay? Sí, cuatro. El invierno, la primavera, el verano y el otoño. Now, there are four seasons. How many seasons are there? Yes, four. There is winter, spring, summer, and fall or autumn. Ahora, tenemos el invierno. Durante el invierno, lo conocemos con más frío. Di, el invierno. We know winter to be a little colder than other seasons. Say with me. El invierno. This is how we'll remember that it is cold and chilly during winter time. Así nos acordaremos que en el invierno hace frío. Here where we live in Los Angeles, it does not snow. Aquí donde vivimos en Los Ángeles, no cae nieve. But this is an image, the one you see there, is of snow falling in different parts of the world, right? So here it doesn't snow, but in other parts of the world, during the winter, it snows. Esta imagen demuestra nieve. Y aunque aquí no neva, cuando miramos una imagen así, nos recuerda a el invierno. Aunque aquí en Los Ángeles no cae nieve. Una vez más, one more time. El invierno. Muy bien. Este es el invierno. Aquí tenemos la primavera. La primavera. So this is spring. Aquí vas a notar que hay un poco de paraguas o sombrillas en la playa. Here you will notice that there are some umbrellas at the beach. La primavera se conoce como un tiempo donde algunas veces llueve. Sometimes in the spring we see there is some rainfall, but there's also very pleasant weather. Pero también hay tiempos muy, muy bonitos durante la primavera. Tal vez puedas ir a la playa o al parque. Maybe you can go to the beach or to a park. Esa es la primavera. Muy bien. Ahora tenemos el verano. El verano. Now we have summer, or en español, el verano. En el verano, normalmente tú estás de vacaciones. During el verano or summer, more than likely you are on vacation from school. Ahora, el verano se pone un poco caliente. Y caliente. Sí, muy bien. It gets a little bit hot. So cuando decimos el verano, vamos a decir el verano. Just to feel like we're cooling off a little bit. En el verano puedes salir afuera a jugar. Puedes hacer tal vez paseos como a la playa o a los parques también. You can also go on trips maybe to the beach or to the park as well. Eso es el verano. Ahora tenemos el otoño. En el otoño, normalmente las hojas de los árboles caen. Entonces, di, el otoño. This is a signal that leaves are falling in the autumn or in the fall. El otoño. En el otoño, tal vez también hace un poco de frío. In the fall, it might feel a little bit chilly sometimes too. Or other times, it can still feel like summer. Algunas otras veces también se puede sentir como el verano. Muy bien.
Entonces, para que no se nos vaya a olvidar, just so that we don't forget. Ah, una vez más, el otoño. Estas son las cuatro estaciones, perdón. El invierno, la primavera, I forgot this one. This is to show maybe the blooming flowers. La primavera, el verano y el otoño. Muy bien, esas son las cuatro estaciones. Those are our four seasons. Now, I want you to think, what is your favorite season? Ahora quiero que tú pienses, ¿cuál es tu estación favorita? I want you to think, is it el invierno, donde se pone frío? La primavera con las flores? El verano caliente? O el otoño donde se caen las hojas? Which one is your favorite season? Ahora, quiero recordarte que viendo las fotos aquí, no siempre se ve así donde vivimos nosotros. Nosotros tenemos la fortuna de vivir en un lugar donde el tiempo de afuera siempre es agradable. Now, even though I'm showing you the pictures here to help us remember each of the seasons or estaciones, I want to remind you that where we live, we are very fortunate because when you walk outside almost any day during any season, we more than likely have very pleasant weather. Not always, because we do have rain or we do have some winds. Sometimes there are fires around us. No siempre, algunas veces tenemos vientos muy fuertes o tenemos lluvia que es necesario. O en veces son quemazones que no nos dejan salir afuera. But despite all of the things that happen here in Los Angeles, for more of the time, we have very pleasant weather. That means that it's really nice to go outside. Ahora, sabiendo todo eso, todavía sabemos que en Los Ángeles tenemos un tiempo muy agradable la mayoría del tiempo. Now, your homework for today is to talk to your familia, to talk to your family about which is your favorite estación or season. Ahora, tú vas a hablar con tu familia sobre cuál es tu favorita estación. La próxima semana seguiremos hablando sobre las estaciones. Next week, we will continue talking about estaciones. I hope you have a wonderful week this week and I will see you next week. Espero que tengas una bonita semana y nos vemos hasta la próxima. Adiós.